Yes, nuko rero nkuko mumaze rero kuvyumva, nuko ikiganiro canyu ni Ganza Group tuba turimwo. Uyu munsi rero tuza kuganira ku intambamyi ku bibondo mw'ikena ry'amabisi. Rero iyi minsi tumaze iminsi tubona yuko habaho gukena amabisi bigiye bitunguranye, ugasanga ni ibintu bije nyene uko nyene, uno munsi arabonetse, ejo arabuze. Ariko rero tukibaza: mbega nta ntambamyi zishobora gushika ku banyeshure, nta ntambamyi zishobora gushikira kuri ibi bibondo vyacu, bigenda gute? Intambamyi zirahari kandi ni nyinshi, aho tumaze iminsi tubona amabisi akena, kandi uko akena ukaraba ingene, ukitegereza ingene ibibondo biriko biraja ku mashure bigenda bigoranye, aho usanga haba umunigano udasanzwe ku mabisi, ugasanga ibibondo biranse ubwo rwaruka, abo banyeshure ntibaronse ingene bashobora kwinjira mu mabisi vyoroshe kugira ngo bashobore gushika ku mashure yabo. Ukabona ukuntu biba bitoroshe, ukavuga ati: mbega uyu mwana gushika ku ishuri aza gushika gute? Mbega araza gushika vyoroshe, ashike yige vyoroshe? Ukabona ko ari ibintu biba novuga bibabaje ku munyeshure iyo ubona vyanse ingene ashobora kurira bisi, canke niyo ayuriye ukabona ayurira ku nguvu, anigana, haba kunigana, ukabona ko atakubisikanya kuriko kuravuga ati: basi reka tubise abanyeshuri abo batangwa kugira bashobore gushika ku mashure yabo vyoroshe, banyarutse, badacerewe. Kenshi na kenshi dukunda kubibona iyi minsi, aho rero usanga abanyeshure by'ukuri ubona n'ukuri nka saa mbiri ugahura n'umunyeshure aratonze, cyangwa byanahemba na saa 3, ugasanga abanyeshuri baracari hajya ku ma arrêt bisi, ukabona nyene ati: aba bana vraiment, mbega ishuri baza kwinjiramo ni ryande? Kwiyumvira ati: no mbega hoho aba bantu bariko aba bakonvoyeri, aba bashoferi batwaye abantu barananirwa kubanza gutwara abanyeshuri. Rero kenshi na kenshi uriko urabibona by'ukuri, iyo umuntu basi ariko arakora akazi kiwe ni sawa, ariko umunyeshuri nawe aba agiye aho ahabwa amategeko kugira ntasange umwigisha yamaze gutangura gutanga icigwa. Hahandi usanga yuko hariho uwujejwe ikigo, hariho uwutwaye ikigo, hariho abaprofeseri, hariho abigisha, hariho n'abajejwe n'ivy'indero. Rero tukibaza: mbega aba bana biriko bigenda gute? Kubera iki batariko barajya hoho? Two turaraba kubera iki aba bantu batwara bashobora kuba bariko baratwara aya mabisi, kubera iki badabona yuko hakenewe burya ko ibibondo, aba banyeshuri, urugwaruka, ko rwobanza kukurira ubwa mbere, ndetse abandi bakaza bakabona bagakurikira inyuma. Gukurikira, ego. Ariko mugo urumva ko siko biriko biragenda. Oya, siko biriko biragenda nyene, harabakunigana, kandi ubona ari abana bakiri bato, abanyeshuri bakiri bato, ukabona ko nta nguvu zo kunigana baba bafise. Umwana agaca abona ntaje kunigana, akabanza akabisaba agahagarara, abafise inguvu. akarindira, akabisaba afise inguvu, abantu b'abagabo n'imisore igifise inguvu, akaba ariyo ishobora kwinjira muri bisi. Mugabo usigara ukavuga ati: none aba banyeshuri umwanya amaze ariko ahagaze ngaha anye, kubera ko badashobora kubareka ngo bare batangura kwinjira? Uyu mwanya ariko arawucegwa, umwigisha ubu unye aratanguye gutangura icigwa, kuko niyicara ngo amurindire, uwo mwanya ugeze ko atanga icigwa ciwe aragitanga ukuri kwamye. Wa munyeshure mugabo ukabona ingene yicaye arindiriye ingene yoshobora kuronka ingene yiyunguruza, ukabona ko ari ibintu bibabaje. Ariko rero turanabaza: mbega kubera iki aba bantu baba bari ku ma arrêt bisi badashobora kuvuga bati: ni ukuri nubwo nanjye hababaje byanje aha, mugabo abanyeshuri nabo barateye akagongo? Urumva bo bavuga ngo bya bindi ngo dutere ngo amatera hejuru, umwe wese asama yiwe. Ngo amusama yiwe. Ariko mugabo ntitwibuka yuko hari abandi baba babaye kudusumba. Igire ivyanje biba bibabaje, ariko urashobora kwibaza, uriko uraraba akana ko muri maternelle, ukaraba umwana wo mu wa mbere, ukaraba wa mwana, n'ukuri naho wosuguma akana k'abandi koba ashobora kahohotewe cyangwa kubabara, kubabara. Ego. Mbega wewe woba wakoze iki kugira ngo basi uvuge uti: Reka nsede, reka ndeke, kugira ngo jewe kumbure ndakomeye, ariko aya magara y'aba bana, mbega aba bana, uyu mwana yohinyagarira ngaha, uyu mwana yovunikira ngaha, uyu mwana yohaburira ubuzima, kuko bijya bintu byo kunigana, umwana ashobora guhura n'ingorane. Ashobora no Umwana ashobora kuhakomerekera. Umwana ashobora kugwa hasi ugasanga bamuhonyoye mu mutwe, kandi abana baracyari fragile. Hari Bafite umubiri n'abakomereka. woroshe. Urumva ukiyumva ati: "Mbega ibi bintu vyovyo umbonera biza guherera he, ko aba bana bategerezwa kuja iyo baja?" Mbega aho turiko turaraba saa 3, saa 3, n'ukuri kw'Imana, ishure ritangura saa ngapi? Iba ryatanguye saa 1:30, niho bari kwidarapo, bagaca binjira mu ishure, hakaba gusenga n'iki. Uwate saa 2 ibi vyigwa biba bitanguye. Ya, nuko rero cyane cyane urumva yuko biba bibabaje cyane yuko abanyeshuri biba bibagoye cyane kujya ku ishuri, cyane cyane iyo barindiriye amabisi n'ibindi. Ariko rero tukaraba tukavuga tuti hariho n'abatavyorosha, hariho n'abagenda batariko baraborohereza aba banyeshuri, ugasanga ntibariko baremera yuko bababisira cyangwa babasedera. Rero turagaruka turabira hamwe: mbega intambamyi zigenda ziba ku banyeshuri n'izihe? Mbega bigenda bimera gute? Kubera iki tutobareka bakabandanya? Hokogwa iki kugira ngo bashobore gushika ku mashuri vyoroshe? Ubu mu mutima wanje oya namba nagisigaye. Mbega biyunguruza gute? Biriko bigenda gute? Mbega bigenda gute bariko bariyunguruza? Biyunguruza bigoranye cyane, biyunguruza bigoranye cyane. Twese aho tubaye turabibona. Urashobora kubona umunyeshure agiye kunigana, hari abagira ngo hari ababa bariko barisumbura, akarondera ingene anigana agashobora kugenda, cyangwa ugasanga hari n'abandi bagira Imana bakaba bafise abantu bari kumwe bariko barinjirana mu mabisi, agashobora kumusunika bigakunda ko yinjira muri bisi. Muga iyo utaronse uwugufasha kwinjira, ugasanga biragoranye, uwundi aciye ahagarara ngaho ararindira. Hari n'abiyunguruza bagiye n'amaguru, agahitamo kugenda n'amaguru kuko akabona ati: "Uku kuntu bariko baranigana ntavyo nshobora, reka ukwiyunguruza kwanje kuba ukw'amaguru." Ugasanga umunyeshuri agiye n'amaguru gushika ku ishuri. Ugasanga ivyo byose ni ibintu bigoye cyane, ni ibintu binaniza, biruhisha Birusha umunyeshure umunyeshure. kugira ngo ashobore gushika ku ishure yigako. Reko urumva yuko biba bigoranye kenshi na kenshi. N'ukuri hariho na siporo usanga abanyeshuri bariko barakora, vy'ukuri izo siporo nazo zitari zikenewe, kuko burya kugenda n'amaguru biraruhisha mu mutwe, kuko biruhishije mu mutwe kandi ugiye ku ishuri kwiga, by'ukuri sinibaza ko bigenda neza cyane. Ntibishobora kugenda neza. Ariko rero Ntibishobora kugenda turagaruka. neza, kuko umwana ashika yarushe. Iyo umwana ashitse yarushe, haca haba ntiyiga neza mu ishuri, uca usanga ashitse n'ivyuya n'iki, ugasanga n'umwigisha ntamukurikiye neza kubera ubwo buruhe aba afise. Acafise ibintu byinshi. Ariko rero turagaruka tukibaza duti: mbega ntibacererwa mu ishure? Iyo bishitse ngaho wonya ntibigera ntibacererwa ku ishuri, bigenda gute? Baracegwa, abana baracegwa, kuko urugendo aba yafashe kugira ashike ku ishure, urabona ko ari urugendo ruba rwamuruhije. Usanga ko hari abiga kure, usanga avuye muri quartier yigamo, ugasanga n'umwana yiga nko muri ville. Urumva kuri uko gushika ko muri ville na burya azoshika ku ishure, ugasanga biramucereje. Nawe wenyene hari aho watubwiye ati ugasanga nka saa 3 irageze umwana akiri mu ntuzi. Urumva ya saa 3 igeze, ni kuvuga aba yacerewe. Ubundi umunyeshure hageze saa 1:30 atarashika ku ishure, aba yacerewe, aba yamaze gucerwa ishure. Urumva rero ko baba bacererwa. Ariko turagaruka naho tukibaza: mbega abarezi bobo boba bariko bavyakira gute? Boba bariko bakira abanyeshure gute? Mbega bobo nta ntambamizi haba kuri ubwo kubona yuko abanyeshure bariko baracererwa? Intambamyi zirahari, intambamyi zirahari. Dukunze kubona hari abarezi banyaruka kubitahura, ntibahana abanyeshuri, umunyeshuri agahita amureka agahita yinjira mu ishuri akiga. Hari n'uwundi murezi atabitahura, ugasanga ariko abwira umunyeshuri ngo. Ucegwa kubera iki? Uba wazinduka, ugafuma uhaza n'amaguru, ukazinduka, mugabo ntucegwe. Ugasanga urumva ivyo byose harabaye umwana biramujuragije, akabura icyo afata ku mwana. Umwanya aba afashe, aba yaramenyereye kugenda na bisi kwanza. Umva, umwana yamenyereye kugenda na bisi, kumva ko kwiyumvira ko yozinduka ngo agende n'amaguru biba bigoye. Hari naho usanga ari nakuriye wanashima. Ceka cyangwa avuga ngo, ugasanga ngo nta ngo aba yamenyere bisi. Ni ukuri rero, abantu usanga avuye muri quartier aje kwiga muri ville, kandi erega kujya tuvuga ati fata bisi, nuko uvuga uti ufate bisi kugira ngo ugende uraruhuka, hama niwashika ku ishuri wiga utekanye. Rero cyangwa ugasanga ni n'abana bato, ni umwana adashoboye kwijana ku ishure wenyene, aba afise uwumutwara. Umva, uwo mutwara byamunaniye ingene ashobora nawe kunigana kugira ashobore kumutwara. Ugasanga kubera uko kuntu aba yabuze ingene bagenda, bahisemo kugenda n'amaguru, amushikanye ku ishure yacerewe. Ugasanga aho hose bigarutse kuri wa mwana: uburuhe, gucegwa, umwigisha ntamutahuye ko igituma yacerewe, akamubwira ati baba bakuzindukana mukaza buke buke mugashika hakiri kare. Urumva byose bigaruka ni hahandi nyene, bigaruka kuri wa munyeshure. Yes, nuko rero urumva yuko abarezi nabo usanga batariko baratahura abanyeshure. Ugasanga ndimo nashima n'umurezi vy'ukuri iyo gakwiye gutahura. Ugasanga rero n'abandi usanga n'amanota yaraheze, ugasanga amanota y'indero yaraheze kubera gucererwa, kubera ko batariko baragutahura. Mbega ariko turagaruka tukibaza duti mbega umunyeshure, umwimbu ugenda gute? Mbega ibi bintu ntibiza bituma umwimbu w'umunyeshure ugabanuka? Umwimbu w'umunyeshuri uragabanuka. Umwimbu w'umunyeshuri kenshi uragabanuka kuko umwana ifata ko yagiye n'amaguru, mu gutaha yabuze ya bisi, asubiye gutaha n'amaguru. Amasaha abanyeshuri batahira ko dusanzwe tuyazi, niyo amasaha ya saha 7, saa 8. Ugasanga umwana ashitse muhira iyo saa 9, saa 10, ararushe, biranse ko ntashobora, aciye aryama, bikanka. Ugasanga biranse nuko ashobora gusubira gufata ikaye byoroshe kugira ngo asubiremo icigwa, ivyigwa vya bukeye. Ugasanga ivyo byose bije biba intambamye no ku mwimbu w'amanota. Ugasanga umwana bimusubije inyuma ku mwimbu w'amanota kubera ubwo buruhe, ivyo bintu agenda arahura navyo bitamworohereza kugira ngo ashobore kwiga neza byoroshe. Urumva ko kenshi na kenshi kubura umwimbu ni cya kintu cyo duhagarara ko cyane. Urumva ko umwana adashobora kwiga atekanye, uca usanga ariko arajuragizwa mu mabarabara, ndetse aho usanga kenshi umwana yamaze no kuruha, yaruhiye mu ibarabara, ugasanga ntariko ariga neza. Rero cyane cyane niyo abana bariko barataha, uriko urabibona, hariho n'amasaha usanga uriko urahura n'umwana kandi ari mw'ijoro. Ego, ugasanga saa 11, saa 12 na saa 1 y'ijoro muriko muhura n'umwana, n'abana bacambaye ama uniforme y'ishure, agitaha, ariko ataha buke buke n'amaguru, kuko no mu gutaha rega ntataha ariruka, ataha buke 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 gushika azoshike iyo aba. Yes, nuko rero urumva yuko intambamye ni nyinshi, ibyo twokwibaza ari byinshi cyane, haba ku barezi babakurikiranye, ndetse haba no ku bavyeyi. Ariko rero turaza kugaruka gatoya tuvuge duti turabire hamwe ico twokora iki, ibi byo twogenda turakora kugira ngo umunyeshure, nubwo biri uko, nubwo bimeze uko, umunyeshure ashobore koroherwa. Nubwo biri uko, harakwiye kwitwararikwa ivyo bibondo, ubwo rwaruka, abo banyeshure bakabitwararika mu kubareka akaba aribo batangura kwinjira. Priorité akaba abanyeshure, akaba aribo batangura kwinjira. Nivyo, twese tuba haba hari buba gucererwa. Mose avuga ngo je ndacerewe ku mirimo, uwundi ngo je ndacerewe ku mirimo, uwundi ngo je ndacerewe ku mirimo. Ariko umunyeshure niwe muntu aba akwiye kuba akaba ari watangura, bakaba bati abanyeshure nibabareke batangure. Hari ama quartier amwe amwe usanga babikora, hari ama quartier amwe amwe, hari ibituro usanga babikora. Umunyeshure nukuri ukabona ko bamuretse, akavuga ati reka umunyeshure tubanze tureke abanyeshure binjire. Hama abandi barakurikira. Ni byiza ko boreka hose bigakorwa uko, abanyeshuri bakabareka, akaba aribo batangura kwinjira. Gutyo umunyeshuri ashika adacerewe, nta stress mu mutwe, novuga ntasubira kugira stress mu mutwe yuko yacerewe, kuko umwana iyo acerewe, umunyeshuri iyo acerewe, w'ikintu abona ko mu ishure mwigisha aranyica, baranyica, barampana. Muri ico gihe arabahungabana mu mutwe, kandi niyo ahungabanye mu mutwe bituma adakurikira neza ivyigwa vyiwe. Nuko rero nico gituma baba bakwiye kubareka, bakareka akaba aribo batangura kwinjira, kandi n'abigisha nabo nyene bakabatahura, bagatahura abo banyeshuri, hakaba gutahura abanyeshuri. Umwana yacerewe si aba yabikoze, ni novuga ngo ni ingorane rusange kuri rusange, twese. Twavuga, novuga nti ni ingorane rusange kuri twese. Nimba uwo mwana bitakunze ko ashobora gushika kare, nuko aba yagize ikibazo ca déplacement. Mu gihe rero agize ikibazo ca déplacement, nareka umwana yinjire mu mutekano ntangere, ntamukarire ngo bitume adakurikira neza ivyigwa. Iyo atamukariye, umwana akinjira neza mu mutekano, akamutahura umwana, bizotuma yinjira neza, hama ashobore gukurikirana ivyigwa ariko arigisha neza. Yes, nuko rero urumva yuko tukiri ku barezi nyene, umurezi niwe aba akwiye gukurikirana neza ivyo cyane cyane indero y'umwana, kuko umurezi uri kurabiraba niwe anamarana umwanya munini n'umwana gusumba umuvyeyi wanashima. Rero umurezi yaragakwiye kumuba hafi, akamuganiriza. Bijya bintu byo kuvuga ngo guhana umunyeshure, kandi uzi ikiriko kirateza ingorane, by'ukuri urashobora kumuganiriza, ukamwereka ati burya uhinduye iyi mpinyanyuro, ukagira uku, nimba wahora uvyuka ka izi saha, wo kwiyaranja ukaryama kare, iyo uryamye ukavyuka.